Ini masamphangmada kala chān mangazekmada atam kasāngkha kahai thāli. Kala chiwui pandemic hina zingkum hila thuikahaila matheipamdalei. 2019 wui eina ning hi chiwui eina mangthurang ya. Eina adi ningni arui chāmang mamānlaga ina chang ngazek khangai hiva personal sālāk eina relationship kachili teomeikha ngasanki sāngaida leina ya, nanala nawui phap katā chi comment li sangmilu kaji hi hāngngai. Relationship kaji hi ithumwui mirinli crucial sālāk kahai akhana. Relationship hi mathāda semakhava mirin chi thāda ningyāngmei khangai, fulfill sāmei khangai, sāmeida kala satisfied sāmei mamān kaji hila leipapamei kala relationship hili communication hi mathāda makasā atam tharanli burden chi hakkhangai haklaga, ngashei-khangai ngasheida vālaga, thāda ngapo thamkahai chila ini khanina kachungkha theikahaina. Relationship da kharā, thāda relationship jiakhava mataimeikapta communication hili kachungkha lei. Ithumwui relationship li, for example sāda, nawui best friend, na eina nawui best friend hi best friend sāda mapharāmana. Kha thangkha samphanglaga, communicate sāngaroklaga, sāmang mamān chieina, nani khaniwui communication chi verbal mang maningla, tui khamatui mang maningla, mahāngngaroklala phap katā, kala ngasan khangarok, manu khangarok, communicate chi deeper sāmei, nani khaniwui khangashik chi mataimeida, chithāda nani khanila best friend khangasāna. Hi honkam eina ithumwui shimkhurwuilila pai, preigaharwuilila pai, communicate, verbal or non-verbal, hi mathāda makasā atam chitharanli relationship kajiwui ringkaphā kajila maleipapamana. Kala relationship hiva automatically grow kasā maningthukida, effort zanglaga, ningyāng tonglaga, ningyāng tongda, horsanglaga grow sāki sāthuikida, communication kaji hina mataimeikap kaji akhana. Communicate masāngarokakha, interact masāngarokla, relationship hi mangā vāngasakra kaji hi saklāk kahai akhana. Chieina, ajawui ningni thāda khangazek eina ngasoda ina hāngkhangai pava, communicate hi kathāda mathāmeida sāra kaji hi ini khaniwui ajakumwui hotkhanā akha sāsa kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda nanala communication or relationship building wui hili nana phaptākhui kahai, kala nana theida khalei, nana kateili theingasakngai leikhala comment chili nana sangmilu kaji hila hāngngaidalei. Thaklāk eina samphangluikhavai sāsa, nawui ot sāda khalei saikora chila mangā vāmeiranu, kala nawui relationship matailāk eina, nawui shimkhurlila pai, ngasotnaolila pai, society lila pai, thukkhamei, mangā vākhamei akha ngasāranu kaji hi hāngngaidalei. Samphangluinaosa yo.